Kä kumɛ ci buɔth cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛnɔnɔ. Cɛ buɔth di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. Jɔc ɛ ɣöö cɛ na cɛ kɛ ɣa̱a̱m kiɛ wac cɛ na bä cɛ kɛ näk ɛn buɔth ɛmɔ. But ka̱n pek nɛn tin ti buɔth kɛ näk kä kumɛ ka̱n liŋ ɛnɔnɔ. But jɛn wä kɔn it ti kä Gambela. Ci kɔn tekɛ ni ti 26 ti jɔc ɛ ci yiëëdiɛn cɛ lɔ̱ŋ kä Gambela. Kä Bär, kä Bär, kɔ näk Bär kɔn i̱ cäŋ. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱r ɔ bia biɛn a bi lik bä bi lar yɛ. Ɔ canɛ cop kɛnɛ ti 26. Kä ŋuɔ̱tɛ still thilɛ kɔn action kä thilɛ kɔn ŋu kä thilɛ kɔn mi lat kɔn. Ŋuɔ̱tɛ bit kɔn thilɛ mi lat kɔn. Ya. Nɛmɛ ɛ jɛ dɛ go̱o̱r bä bi lar yɛ. Ɔ dual kä raan la bi. Dual la bi kɔ mi ci raan action kan. La nɛ ram min kui̱c ilɛ rom mi ci action kan. Bɛ kulɛ tekɛ dual kɔ ŋɛɛ jɛ yɔ mi ci action kan. Bɛ lɛl, bɛ ŋa̱c i̱ bi ko̱r bɛ di̱t. Nɔmɔ la tuɔɔk ɛnɔnɔ. Jɛn tuɔɔk Gambɛl nɔmɔ. Kɛn bɛ tuɔɔk kä kumɛ kɛ kui̱ buɔth wacɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ŋot wee mi rɛp rɔɔdɛ. Kä UN ŋot thɛm i̱ cɛn a lar kɛ kui̱ nath. Nɛmɛ jɛn go̱r bä bi lar yɛ kɛ kui̱ kä kumɛ. Cɛ bia mi diet lɔŋ ni a pɛk dɛn amu. Bi kɔn wä kä South Sudan. Kɔn South Sudan ci kɔn dee lar ti kɔn kɛ million of million ti ci liw ni wal mani te. Mɛ kual la tɛn jɛn ɛ ɣöö a ran ca fɛl kɛ itiɔk kɛ mal. Min bä lar te wa kä ti tek Jubɛ. Ji̱ Jubɛ ɣöö mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ti rɛy Jubɛ. Please, cu jäl yil yil ni ni ji̱n gɔr mi ti thɛn. Cu jäl kɛ wäär, tɔc ni ji̱ cɔŋdu. Jäl kɛ wäär, nɛmɛ tɛ cɛ tuɔk ɣöö bɛ tek ni ti ŋuan ti ba bath kɛ rɛy war. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö bi rɔ rialikä kɛ ɣöö bi nyin kua̱ran ni kɛ cäŋ dɛr kɛ wäär yɔ bi wä tɔc cäŋdu. Kɛ ɣöö ji̱ ram kua wä a tɛk cäŋdu. Pay wä jek kɛ lo̱ tuk giɛkdu ti kɛ duɔ̱ɔ̱r mɔ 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 cɛ bi jek ba. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ jɛ tɛ go̱o̱r ɣöö lar yɛ ɣöö te kɛ rɛy Jubɛ tuɔk ɛn ɣöö ba na naŋ kɛ piny ca lor aŋäc. Ɛnɔnɔ. Ko secret cɛ bä raar. Ko duŋ Uganda mɛ cɛ secret cɛ ta̱a̱ raar. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ secret mi di̱t mi ci kɛn rial kɛ ɣöö gul kɛn resource ni South Sudan gul kɛn ta under control Uganda. Ɛnɔnɔ. Ti kɛn under control ji̱ Uganda. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ mi ci secret mɛ cɛ bä raar, ca mi ci bä raar, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ lɔc nɛn ti la ja̱a̱ŋ council ɛ dɛl cɛ lo̱k. Ɛnɔnɔ. Tha̱a̱ŋ kɛn bä kui̱ kɛn diɛl ɛ bɛnɛ. Tha̱a̱ŋ kɛn kui̱ kɛn diɛl ɛmɛ, ku tha̱a̱ŋ kɛn la ŋa̱c ɛ tɛ̈. Diɛl ɛmɛ cɛ jɔɔc ɣöö cɛ rual cɛ nöŋ rɛy South Sudan ɛn tɛmɛ ni ɣöö kä rɔ̱diɛn kɛn ji̱ South Sudan. Bi jɔɔc ɣöö mi ji̱ ram la Nuɛr ciɛ bi go̱r ɣöö bi jal ɛ yil yil ci pek dee gua̱a̱th bi cuɔth thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kua mi pek gua̱a̱th bi cuɔth thi̱n mi wa ji̱ wä mam kɛ gek ca ji̱ bi päl. Ɛnɔnɔ. Cu wee dämaarɛ mɛɛdɛ ram bi yɛn jiɛk ɔ ciɛ bi mɛɛdu mɛn dɔ̱ŋ. Ɛ yɛn jɛn kɛl kiɛ ŋäci. Ɛnɔnɔ. Dɔ̱ŋ bi wä jiɛk ji̱n yɛ ram mi dɔ̱ŋ mi ciɛ ram ɛn ŋäci. Ɛnɔnɔ. Jɛn dee lar ɣöö jal war kä Juba go̱o̱r ɣöö biɛ jɛ far yɛn i̱ dial tek kä Juba. Ɛnɔnɔ. Piny ca piny mi ci tɛ tam di̱i̱t cɛ jiɛk. Ɛnɔnɔ. Wut mi cua Bol Mel, jɛn cɛ jɛ ɣɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee ku lat kɛnɛ wut mi cua lɛ Muhoozi. Ɣöö dee kɛn wut mi cua Kiir Mayardit dee kɛn a woc kɛ ku. Ɛnɔnɔ. Lip kɛn ɣöö mi ci wut mi cua Kiir Mayardit cɛ wä duel wal. Dee kɛn ku lɔ woc kɛ ku mɛn gɔ̱rɛ. Ɛnɔnɔ. But ci Kiir cɛ ŋot kuɛ delay, cɛ wä wi̱i̱, cɛ wä duel wal, cɛ ŋɔl wä duel wal kɛ wä dee wä. Ɛnɔnɔ. Wi̱c jɛ wä tëk kɛ te dee rialikä, ɛ dee ku lɔ wä. But te dee rialikä tɔn, ci wut cua Bol Mel cɛ nhɔk wä dee kɛ rialikä. Wut cua Kiir Mayardit. Go̱rɛ dee Kiir wä, dee nyin kɛ lɔ rialikä jɛn, dee na lɔ woc jɛ jɛn. Ce̱tkɛ mi cɛ lat mëë ci jɔɔc jɛ cɛ Kiir ŋakä, mëë cɛ ŋakä ŋa̱t kä Arab League, ŋäc yɛ tëë cɛ lɔ lat. Cɛ nɛy ti kuan cɛ kɛ lɔ juɔc, cɛ Majak Agot Yaw cäŋdɛ, cɛ ŋu lɔ lɛl, cɛ tëë, cɛ ni ŋuan lo̱ŋ ti cɛ lɔ juɔc kä position ni. Mi jɔɔc jɛ cɛ kumɛ cɛ lɔ riɛt, kä kɛ ram mɛn la kuɛɛr di̱i̱t kɛnɛ jiɛɛn wi̱i̱ kua. Mi jɔɔc jɛ ba̱ny kɛn jɛ wec. Cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lɔ lat, cɛ na lɔ bok ɛlɔ̱ŋ, cɛ kɛ lɔ bok mɛ ji̱ Warap te la ji̱ cieŋ dhuaariɛn kɛn Kiir ma, dhɔr Kiir Mayardit cɛ kɛ lɔ bok. Ɛnɔnɔ. Te ji̱ dhuaariɛn kɛɛl kɛ Kiir, cɛ kɛ bok. Te nɛy ti cɛ bok, cɛ thok duël kɛɛl, mi ci thok duël te thi̱n cɛ bok. Ɛnɔnɔ. Kɛ thok duël yɛn, jɛ kul yiëk thok duël mi, cuɛ jiɛn wee thok duël mi wee bok, ala mi cɛ rɔ mat ko̱r. Ami, ɛnɔnɔ. Ti tɔtɔnɔ kɛ ti jɔɔc jɛ wee ci ben Kiir, ci Kiir kɛ bɛ lo̱k ko cɛ ti jiɛk cɛ kɛ lɔ lat, cɛ na lɔ woc.